What's up bro, kembali lagi bersama saya Danial Art. Dan di video kali ini kita akan mengedit foto manipulasi di aplikasi PicsArt. Foto yang akan kita edit contohnya seperti ini. Oke, langsung saja kita ke aplikasi PicsArt. Seperti biasa, klik tanda tambah yang berada di tengah. Setelah itu, kalian pilih saja foto backgroundnya. Foto background ini sudah saya sediakan di link deskripsi, kalian bisa mendownloadnya sendiri. Dan jika sudah sampai sini, kita akan tambahkan foto objeknya dengan klik tambahkan. Kemudian kita perbesarkan saja fotonya. Dan atur fotonya sesuai dengan background. Turunkan opasitasnya terlebih dahulu agar kita dapat menentukan posisi objeknya dengan maksimal. Jika sudah, naikkan kembali opasitasnya. Kemudian klik menghapus di bagian kiri. Lalu hapus bagian backgroundnya. Dan untuk bagian jalanannya kita tidak perlu hapus agar fotonya terlihat lebih detail. Jika sudah selesai, kita klik centang. Kemudian kalian klik sesuaikan. Di sini kita akan sesuaikan foto objeknya dengan background agar fotonya terlihat lebih real dan menyatu dengan background.
Jika sudah selesai, kita klik centang. Klik centang. Klik alat di bagian kanan. Klik clone. Lalu kita klonkan saja bagian jalanannya. Jika sudah selesai, kita klik centang. Setelah itu kita simpankan saja fotonya. Mungkin cukup sekian video tutorial dari saya. Semoga videonya dapat bermanfaat dan kalian paham dengan videonya. Terima kasih karena telah menonton video ini. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Sampai jumpa di tutorial berikutnya. Salam editing tutorial Danial Art.